एक्झाम्पल पहा. फाइंड द जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन्स passing through the origin and having inclinations 60 degrees and 120 degrees. आता ह्या एक्झाम्पलमध्ये इन्क्लिनेशन्स दिलेली आहेत आणि लाईन्सचं जॉईंट इक्वेशन आपल्याला काढायचं आहे. इन्क्लिनेशन्सवरून आपण स्लोप ऑफ द लाईन काढूया, त्याच्यानंतर लाईन्सची इक्वेशन्स मिळतील आणि मग जॉईंट इक्वेशन आपल्याला काढता येईल. सो सोल्युशन इज inclination of one line is theta 1 equal to 60 degrees. Therefore, slope of one line is m1 equal to tan theta 1. Here theta 1 is 60 degrees. Therefore, tan 60 degrees. The value of tan 60 degrees is root 3. Also, inclination of other line is theta 2 equal to 120 degrees. Therefore, slope of other line is m2 equal to tan theta 2, that is tan 120 degrees, that is tan of 90 degree plus 30 degree. Therefore, m2 equal to, now tan 90 degree plus 30 degree is minus cot 30 degree, and the value of cot 30 is root 3, and therefore m2 equal to minus root 3. आता स्लोप m1 माहित आहे, m2 माहित आहे, त्याच्यावरनं लाईन्सची इक्वेशन्स काढूया. But the lines are passing through the origin. The lines are passing through origin. Therefore, equations of lines are y equal to m1x and y equal to m2x. Therefore, y equal to, the value of m1 is root 3x and y equal to m2, the value of m2 is minus root 3x. Therefore, y त्या साईडला नेऊया, root 3x minus y equal to 0 and minus root 3x ह्या साईडला आणूया, root 3x plus y equal to 0. That is, we get equations of two lines. Let equation of one line is u equal to root 3x minus y equal to 0 and equation of other line is v equal to root 3x plus y equal to 0. Now we know that if u equal to 0 is equation of one line, v equal to 0 is equation of other line, then its combined equation is uv equal to 0. Therefore, combined equation is uv equal to 0. Therefore, root 3x minus y into
root 3x plus y equal to 0. Now a plus b into a minus b equal to a square minus b square. Therefore, here a means root 3x, b means y, that is a square means root 3x bracket square minus b square means y squared equal to 0, and therefore 3x square minus y square equal to 0, and therefore the combined equation is 3x square minus y square equal to 0. Example paha. Show that the equation x square minus 2 root 3 xy minus y square equal to 0 represents a pair of lines. We know that a homogeneous equation of degree 2, that is ax square plus 2hxy plus by square equal to 0 represents a pair of lines if h square minus ab greater than 0 or h square minus ab equal to 0. So, first compare the given equation with this equation. Given equation is x square minus 2 root 3 xy minus y square equal to 0. It is compared with ax square plus 2hxy plus by square equal to 0. We get compare the coefficients of x square, that is a equal to 1. Compare the coefficients of xy, that is 2h equal to minus 2 root 3. Therefore, h equal to 2 cancel minus root 3. And compare the coefficients of y square, that is b equal to minus 1. Now, the condition is h square minus ab greater than 0 or h square minus ab equal to 0. Therefore, h square minus ab equal to the value of h is minus root 3 bracket square minus value of a is 1, value of b is minus 1 equal to minus root 3 square, that is 3 minus minus plus 1 equal to 4. Therefore, h square minus ab equal to 4, that is greater than 0. Now, the value of h square minus ab greater than 0, therefore, the given equation represents a pair of lines. Example paha. If the angle between the lines represented by ax square plus 2hxy plus by square equal to 0 is equal to the angle between the lines represented by 2x square minus 5xy plus 3y square equal to 0, then show that 100 into the bracket h square minus ab equal to a plus b bracket square. आता इथे बघा, होमोजिनियस इक्वेशन ऑफ डिग्री 2 एक्स स्क्वेअर प्लस 2hxy प्लस by स्क्वेअर्ड इक्वल टू 0 हे दिलेलं आहे. आता आपल्याला माहित आहे दिस इक्वेशन रिप्रेझेंट्स 2 लाईन्स. या 2 लाईन्स मध्ये अँगल असणार आहे सपोज थीटा. ऑल्सो द सेकंड होमोजिनियस इक्वेशन इज गिवन 2x squared minus 5xy plus 3y squared equal to 0.
This equation also represents two lines. Let alpha be the angle between these two lines. आणि आपल्याला काय दिलंय बघा, these two angles are same, that is theta equal to alpha. आणि त्याच्यावरनं आपण दाखवणार आहे 100 into the bracket h square minus ab equal to a plus b bracket square. Now let theta be acute angle between the lines represented by the equation ax square plus 2hxy plus by square equal to 0. The angle is tan theta equal to modulus of 2 root of h square minus ab upon a plus b. Say this is equation first. Now the given equation is compared with homogeneous equation. The given equation two x square minus 5xy plus 3y square equal to 0 is compared with homogeneous equation ax square plus 2hxy plus by square equal to 0. We get a equal to 2h equal to minus 5, that is h equal to minus 5 by 2, b equal to 3. Let alpha be acute angle between the lines represented by equation 2x square minus 5xy plus 3y square equal to 0. Therefore tan alpha equal to modulus of 2 root of h square minus ab upon a plus b. Substitute the values of h, a and b. We get tan alpha equal to modulus of 2 root of the value of h is minus 5 by 2 bracket square minus a means 2 into b means 3 divided by 2 plus 3, that is tan alpha equal to modulus of 2 root of minus 5 by 2 squared 25 by 4 minus 6 divided by 5. Tan alpha equal to modulus of 2 root of क्रॉस मल्टिप्लिकेशन केल्यानंतर 6 4 जा 24, 25 minus 24 that is root of 1 by 4 upon 5 equal to modulus of 2 root of 1 by 4 means 1 by 2 divided by 5. 2 ला 2 cancel. Therefore tan alpha equal to modulus of 1 by 5 that is 1 by 5. Say this is equation 2. आता आपल्याला अँगल्स म्हणजे थीटा आणि अल्फा हे दोन्ही सेम दिलेले आहेत. थीटा इक्वल टू अल्फा गिवन.
Therefore, tan theta equal to tan alpha. The value of tan theta is modulus of 2 root of h square minus ab upon a plus b. इक्वेशन फर्स्ट मध्ये आपण ही व्हॅल्यू लिहिलेली आहे. इक्वेशन सेकंड वरनं द व्हॅल्यू ऑफ tan alpha is 1/5. Now squaring both sides, 4 into the bracket h square minus ab divided by a plus b bracket square equal to 1/25. Therefore 25 ना या साईडला मल्टिप्लाय करून घेऊया, a प्लस बी ब्रॅकेट स्क्वेअर या साईडला नेऊया. 25 4 जा 100 इंटू h स्क्वेअर मायनस ए बी इक्वल टू a प्लस बी ब्रॅकेट स्क्वेअर अँड दज 100 इंटू h स्क्वेअर मायनस ए बी इक्वल टू a प्लस बी ब्रॅकेट स्क्वेअर. आपल्याला प्रूव्ह करायला हेच सांगितलेलं. एक्झाम्पल पहा. इफ टू लाइन्स ax square plus 2hxy plus by squared equal to 0 make angles alpha and beta with x axis, then find the value of tan of alpha plus beta. MCQ मध्ये या टाइपचे एक्झाम्पल्स दिलेले आहेत. आता ह्याच्यामध्ये बघा, ax square plus 2hxy plus by squared equal to 0, this equation represents two lines and these two lines makes the angle alpha and beta with x axis. म्हणजे इन्क्लिनेशन्स आपल्याला माहीत आहेत आणि त्याच्यावरनं tan ऑफ अल्फा प्लस बीटाची व्हॅल्यू काढायची आहे. आता इन्क्लिनेशन्सवरनं आपण लाईन्सचे स्लोप काढूया आणि त्याच्यावरनं tan ऑफ अल्फा प्लस बीटाची व्हॅल्यू काढूया. इन्क्लिनेशन ऑफ वन लाइन इज थीटा 1 इक्वल टू एंगल किती दिला आहे बघा, अल्फा. देयरफॉर स्लोप ऑफ वन लाइन m1 इक्वल टू स्लोप काढण्याचा फॉर्म्युला आहे tan theta 1 that is tan alpha. Also inclination of other line is theta 2 equal to other angle is beta. Therefore slope of other line equal to m2 equal to tan theta 2 that is tan beta. Now we know that sum of the slopes m1 plus m2 equal to minus 2h upon b. Here m1 is tan alpha plus m2 is tan beta equal to minus 2h upon b. Also product of the slopes that is m1 m2 equal to a upon b. Therefore tan alpha into tan beta equal to a upon b. आता आपल्याला tan ऑफ अल्फा प्लस बीटाची व्हॅल्यू काढायची आहे. नाउ tan ऑफ अल्फा प्लस बीटा इक्वल टू tan alpha plus tan beta divided by 1 minus tan alpha into tan beta. 11th स्टँडर्ड मध्ये हा फॉर्म्युला तुम्हाला झालेला आहे. Therefore tan of alpha plus beta equal to tan alpha plus tan beta. tan alpha plus tan beta ची व्हॅल्यू आहे -2h upon b. ती व्हॅल्यू इथं सबस्टिट्यूट केली -2h upon b.
divided by 1 minus tan alpha into tan beta. tan alpha into tan beta ची व्हॅल्यू आहे a upon b equal to minus 2h upon b whole divided by क्रॉस मल्टिप्लिकेशन होणार b minus a upon b. b ला b कॅन्सल, b minus a ह्याच्यातनं मायनस साइन कॉमन काढलं, therefore minus 2h upon minus into the bracket a minus b. minus minus cancel and therefore tan of alpha plus beta equal to 2h divided by a minus b. The value of tan of alpha plus beta equal to 2h upon a minus b. Example पहा. If acute angle between the lines ax square plus 2hxy plus by square equal to 0 is pi by 4, then find the value of 4h square. Now the homogeneous equation x square plus 2hxy plus by square equal to 0. This equation represents two lines आणि ह्या टू लाइन्स मधला acute angle आपल्याला दिलेला आहे पाय बाय 4 आणि त्याच्यावरून 4h स्क्वेअर ची व्हॅल्यू काढायची आहे. लेट थीटा बी acute angle between the lines represented by x square plus 2hxy plus by square equal to 0. एंगल काढण्याचा फॉर्म्युला तुम्हाला माहित आहे, tan थीटा इक्वल टू मॉड्युलस ऑफ 2 रूट ऑफ h स्क्वेअर मायनस ए बी अपॉन ए प्लस बी. आता इथं अँगल थीटा आपल्याला दिलेला आहे पाय बाय 4. देअरफॉर tan पाय बाय 4 इक्वल टू मॉड्युलस ऑफ 2 रूट ऑफ h स्क्वेअर मायनस ए बी अपॉन ए प्लस बी. The value of tan pi by 4 is 1. Therefore 1 equal to modulus of 2 root of h square minus ab upon a plus b. Squaring both sides, we get दोन्हीकडचा स्क्वेअर केल्यावरती काय मिळणार बघा. 1 इक्वल टू 4 इंटू द ब्रॅकेट h स्क्वेअर मायनस ए बी डिवायडेड बाय ए प्लस बी ब्रॅकेट स्क्वेअर. देअरफॉर ए प्लस बी ब्रॅकेट स्क्वेअर ह्या साईडला आणूया. ए प्लस बी ब्रॅकेट स्क्वेअर इक्वल टू 4 नात मल्टिप्लाय करूया. 4h स्क्वेअर मायनस 4ab. देअरफॉर स्क्वेअर एक्सपांड करूया. a square plus 2ab plus b square equal to 4h square minus 4ab. Therefore minus 4ab लेफ्ट हँड साईडला आल्यानंतर प्लस होणार. therefore a square 2ab plus 4ab 6ab plus b square equal to 4h squared. And therefore the value of 4h squared equal to a square plus 6ab plus b squared. Thus the value of 4h square is a square plus 6ab plus b square.